Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi aho tubategurira amakuru ahambaye aba ari kuvugwa muri politike, aba ari kuvugwa gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa mu mutekano ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyagijwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Twabateguriye amakuru ahambaye cyane arabana nuko Hussein Rajabu yahoze akomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi kandi akaba ari nawe wari ukomeye cyane mu mugambwe ku butegetsi CNDD-FDD yabagiye gutahukanwa mu gihugu ndetse n'isano byabifitanye n'ifungwa rya General Arengiyome Bunyoni, aho benshi bemeza ko impamvu Perezida Evariste Ndayishimiye yafashe umwanzuro wo gupfunga General Arengiyome Bunyoni ari uko atemeraga ko Hussein Rajabu agaruka mu gihugu, mu gihe Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'abandi bagumyabanga batari bake bavuga ko Hussein Rajabu agomba kugaruka kuko nyine bari bazi neza ko umuhisi Petero Nkurunziza yamurenganije kandi bari bazi neza ko Hussein Rajabu afise inshuti nyinshi z'ibindi bihugu zishobora kuza gushigikira Uburundi kandi nawe akaba ari umuntu ashobora guhuza abarundi bakongera bakaba bamwe nkuko nyine mwari mumaze iminsi mubona umugambwe ku butegetsi warasambutse bakabona ko umuntu wenyine ushobora guhuza abanyamugambwe ndetse n'igihugu muri rusange ari Hussein Rajabu. Ni byinshi twabateguriye biriko biravuga ko Hussein Rajabu yabagiye kuza ndetse naho byabihuriye na dossier ya General Arengiyome Bunyoni, nibyo tubagira ngo tubashikirize mu idonido ry'inkuru twabateguriye. Wipfuza kuzajya wa mu bambere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi niba utarapyonda kuri sabone pyondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro ujye ubu wa mbere mu gushikirwa nabyo. Isanamu Hussein Rajabu yafashwe kuwa mbere z'ukwezi kwa gatatu 2016 amaze umwaka asohotse bohero rya Mpemba. Ico kibanza yari arimwo ni inzu imwe mu nzu ya General Muhozi Kainerugaba, umuhungu mukuru w'igihugu c'u Buganda Yoweri Kaguta Museveni, akaba ari mu bagenzi ba Romeo co kimwe na se kuva kera. Ibyo birazwi cyane mu ntagoheka za FDD kuko Uganda burafise ibitari bike bwafashije umuhari CNDD-FDD urafasha no kugira inzira y'amahoro iciye mu biganiro byo guhagarika intambara ishikweko. Hussein Rajabu aributsa abagumyabanga n'abarundi muri rusange ibice bikuru byaranze akajagari ka Petero Nkurunziza kateje ihungabana ry'umugambwe n'iry'igihugu. Romeo avuga ko umuhari CNDD-FDD ugisozera urugamba bari biyemeje guhagararira demokarasi no kubahiriza amategeko by'ukuri ku buryo bashinzeho umuziririzo ko uzobirenga ko azoca afutwa mu mugambwe burundu. Bishitse naho akaba afise amabanga akomeye mu nzego z'igihugu akabanza kubogozwa hanyuma agaca ashirwa mu kibanza akwiye. Abandanya avuga ko buca batora umukandida azoserukira umugambwe CNDD-FDD mu matora ya 2005 Nkurunziza abonye bamwankiye ko atwara umugambwe n'igihugu yadukanye akajagari, bamubwira ko bamwihanganiye kera, bamubwira ko haca hafatwa ingingo hakazanwa abashinga amateka batowe muri CNDD-FDD bose bemererwe kwitoza mu kibanza c'umukandida. Nkurunziza abonye ko bamuhagurukiye ngo yahavuye yemerana ashira aho intahe ishize aremera ko ikoraniro rya CNDD-FDD ryo muri 2004 riba mu mutekano ntangere. Mu kwerekana ko yisubiye ko Nkurunziza yarahamagaye Romeo amusanga kumuhana iwe. Hussein Rajabu asanga Nkurunziza afise ibitabo bibiri by'Imana mu ntoki, mu kuryo afashe Bibiliya, mu kumafu afashe Korowani igitabo c'aba Islamu. Nkurunziza aratura ko yicuza ku kajagari yadukanye ko nawe atazi ibyamufashe ko ari shetani yamukoresheje. Mu kwiyunga na Romeo Nkurunziza aca aramuhobera bagwana mu nda. Mugabo Rajabu yemeza ko yabona ko Nkurunziza yagumanye agahigihigi, ikoraniro rirahava riraba. Nkurunziza atorerwa kuba umukandida wa CNDD-FDD nayo Romeo atorerwa kuba mukuru w'umugambwe. Aho hose byaraboneka ko Nkurunziza afise umugambi mubi wo kuzohonyanga amategeko kuko ibyo yasaba yari azi neza ko amasezerano yarusha n'ibwirizwa shingiro bitemera umukuru w'igihugu kurongora amashirahamwe, umugambwe nawe ukaba uri mu mirwi y'amashirahamwe.
Romeo arabandanya atubwira ko imbere y'uko baja mu myimanyamamazo Nkurunziza yababwiye ko atari we abaye umukandida wa CNDD-FDD ibintu bizokononekara hako ataba we bopfuma bakabireka canke se bakabihomba byose. Kubwa Hussein Rajab avuga ko yafashe ingingo rugabo ati ndabye umwanya urugamba rwo kuharanira demokarasi rwadutwaye ubuto bwacu bwose twabumaze duca mu mashirahamwe n'imigambwe bitandukanye kugira dushikiye kuri uwo munsi aho kugira ngo ibyo byose byononekare na Nkurunziza reka tumureke aje muri ico kibanza. Rajab avuga ko hariho abarundi benshi bibajije ukungene bubahutse kuzeza amabanga nkarya umuntu nka Nkurunziza atibanga amategeko. Yishura ko hariho ibintu bitatu byari bikomeye banse ko byohava bisubira inyuma kandi yari intambwe ikomeye bateye. Ibyo nabyo ni ibingibi bikurikira: icya mbere hariho igikorwa cyo gusozera urugamba hakegeranywa abagwanyi b'umuhari CNDD-FDD mu mihingo yose y'igihugu. Icya kabiri ugusozera urugamba byatanga umwizero ku barundi n'amakungu ko atamaraso azosubira guseseka bivuye ku ntambara mu gihugu c'u Burundi. Icya gatatu hariho igikorwa gihambaye cyo kuvanga inzego z'umutekano, abavuye mu bagwanyi bashirwa hamwe n'abahora mu gisirikare FABU, igikorwa amakungu yose ibihugu bibanye n'abarundi bose bari bahanze amaso ku rugero rwo hejuru. Wongeye ko imvugo ya Nkurunziza avuga ko atari we agiye imbere ibintu byabo Imana itari kubihezagira. Rajab avuga ko harimwo n'iby'amacakubiri y'amadini afatiye ku kuba we ari umuyisilamu. Ibyo nabyo nyine tuzabigaruka ko ku nkuru yacu turiko turabategurira. Niho babona ko aho kugira ngo ibyo byose bisenyuka hagasubira kwaduka injyane mu basangiye urugamba bapfuma bahumuriza bakamureka Nkurunziza akaronka ico ariko araniganira. Romeo avuga yuko mu kizibira ngo abarundi ntibamehave bamenya yuko hari icuka cibi mu ndongozi za CNDD-FDD biturutse ku kunyinyurana ibibanza yagerageje guca bugufi aja mu myiyamamazo ya 2005 bari kumwe na Nkurunziza, ico yise presentation. Nk'uko Romeo avuga yuko yari yabonye ko Nkurunziza agumanye agahigihigi niko byahavuye bigenda. Yahengereye ashigikiriye amabanga y'igihugu aca akoresha ico gihangararo mu kugaruka gusambura umugambwe CNDD-FDD abanje kurondera abakinagizwa mu mugambwe n'inyuma yawo bamwumvira akoresheje nyine n'abandi bashatse ko abaha amatongo ndetse n'ibindi bikomeye cyane n'ibibanza bihambaye kugira nyine ngo bamufashe gusambura umugambwe. Romeo avuga ko uburongozi bw'umugambwe bwatumye ko ikoraniro kaminuza ry'uwo mugambwe kwa 24 ukwezi kwa kabiri 2007 kugira ritorere inyishu ibibazo byari biri mu mugambwe. Nkurunziza kukwanka ko ukuri kuja ahabona we yaciye akoresha ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu bwari burongowe na General Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu w'uno munsi buha Nkurunziza uburenganzira binyuranyije n'amategeko wo gutuma ko irindi koraniro ryaciye riba gihutihuti kuwa 7 z'ukwezi kwa kabiri 2007 aho Nkurunziza yaciye ashiraho urwego yise inama nkuru y'inararibonye itwara umugambwe aba ari we ayirongora. Yarayishizemwo Romeo mu kuvuga ko amudugije ipeti mu kumukura ku bukuru bw'umugambwe akamushira muri iyo nama y'inararibonye. Romeo avuga ko iryo honyangwa ry'amategeko ryahungabanije umugambwe rwose gushika no mu nzego z'igihugu nko mu nama nshingamateka aho Nkurunziza yabanje gukura umukuru wayo umupfasoni Immaculée Nahayo yari ayirongoye kugira bimworohere gukoresha urwo rwego mu gukura ko ubudahangarwa bwakuwo ashatse wese. Aha benshi muribuka ko amajwi y'abashingamateka yo gukora ibyo yayabuze agahava ayahabwa n'abashingamateka bava mu migambwe ya Prona na Frodebu, bivugira ko umubutema urwiwe bamutiza muhoro. Mugabo kwari ukuboko kwa karwi twababwiye mu nkuru mutamenye ya kabiri nyine nayo niyo turiko turabakorera tuzabaha mu minsi iri imbere. Ayo majwi abo bashinga amateka bahaye Nkurunziza niyo yamuhaye ingufu zo gukora ikibi abarundi nk'ico mwabonye benshi muzopfa mutibagiye. Rajab avuga ko iryo honyangwa ry'amategeko baryiyamirije baratwara ibirego mu butungane kugira ayo makosa akosorwe. Niho Nkurunziza abonye bikomeye yaca ategura guta mu mvuto se wiwe wa politike kugira
azitire ukuri ntikuze kuje ahabona. Hussein Rajab aragaruka ku co tumaze iminsi tubwiwe na ya ntwazangabo citwa sisiteme igizwe n'abagabo n'abakenyezi bo mu moko yose, imigambwe yose n'amashirahamwe amwamwe. Rajab avuga ko hari abagabo b'ijunja mu karere bafatanije n'abagabo bari mu Burundi bamushigikiye mu rugamba yarimwo rwo guhagarika abariko barahonyanga amategeko. Mugabo bo bakamubwira ko bitoroshe ari mw'ibohero. Nawe abishura ko bashoboye gusigurira akarere n'amakungu ko ibyo Nkurunziza yababwiye kuri Rajab ari amarimetanya, we aca aharura iminsi akaba yavuye mw'ibohero kuko asanzwe afise abo bagendanye ku rugamba benshi bari mu nzego zitandukanye biteguriye kumusohora ibohero. Aravuga ko isaha imwe y'ijoro yari ayamaze gushikirizwa imfunguzo zose z'ibohero. Akavuga ko bitari gushoboka ko arekura abandi banyororo nubwo harimwo abarenganijwe kuko ibohero harimwo abagirwa by'ukuri n'ibyaha bakoze, gufata ku ngufu, kwiba, kwica n'ibindi. Akavuga ko ku barenganwa bokwihangana hari umunsi bazosubizwa umwidegembyo wabo. Yarangije ashimira Imana yo yahezagiye integuro zo kuva mu minwe mibi ya Nkurunziza ikagenda neza, yizera ko iyo Mana nyine n'ibindi izobihezagira bakabishikako. Muri ubu butumwa bwa Romeo harimwo inkuru mutamenye izoza igira kane tuzobaha vuba mu byo twaganiriye na ya ntwazangabo nyine twababwiye iriko iraduha amakuru akomeye cyane y'ibiriko birabera muri CNDD-FDD, aho uruhande rumwe ruriko ruremera ko Rajab Hussein agaruka mu gihugu, urwo ruhande rukaba ruri kumwe na Perezida Evariste Ndayishimiye nawe ariko arashimangira ko Hussein Rajab agaruka kuko nyine arazi amarimetanya yabaye kugira ngo Rajab afatwe apfungwe, kuko icyo gihe n'ubundi yari akomeye, ariyo mpamvu ubu ngubu ari gusaba ko yagaruka mu gihugu. Mu gihe akandi karwi kavuga ko kari mu iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza kadakozwa iyo nkuru yo kugaruka kwa Rajab, aho karwi kakaba karongowe n'umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyani Ndikuriye, kuko abona ko Rajab aramutse agarutse mu gihugu bahita bamuha umugambwe amaze agahita abura ayacira n'ayamira, ariyo mpamvu ari kwanga ko agaruka. Murazi n'uburyo ki nyine General Arengeyemo Bunyoni yarwanije ko abahunze igihugu bagaruka, akaba aricyo yari kuko arapfa na Perezida Evariste Ndayishimiye. Perezida Evariste Ndayishimiye abonye ariko aragumya kumugora, yahise ategura umugambi nyine wo kumuta mu mvuto, ariko ubu amasoko nka yose aremeza ko atakiri mu mvuto, nawe yaba yaramaze gutoroka, ariko nyine nta rwego na rumwe rwo mu Burundi rurabyemeza, ahubwo ibyo ni ibihuha biriko birakwiragizwa n'iperereza ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Nyine ririko riravuga ko General Arengeyemo Bunyoni wahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu cy'u Burundi yoba yaratorotse, ariko ntawe uramenya amakuru yiwe y'ibiriko birajya imbere ndetse n'ibigiye gukurikiraho, dore ko amasoko menshi yemeza ko Romeo agomba kugaruka mu gihugu kuko ari we ashobora guhuza abanyamugambwe, kuko nyine murazi ko bamaze igihe kitari gito baracitsemo kabiri, aho bamwe bavuga ko bari mu iragi ry'umuhisi Petero Nkurunziza, abandi nabo bakavuga ko bakurikiye Perezida Evariste Ndayishimiye, ariko ababirabira hafi bakabona ko bikomeje gutya ntaho byazageza umugambwe n'igihugu, ahubwo bishobora kurangira intambara yongeye gutangura mu gihugu hagati y'abavukanyi. Ibyo nibyo rero Perezida Evariste Ndayishimiye ariko aranga, agashaka guhamagara Hussein Rajab ndetse n'abandi banyepolitike bahunze igihugu kugira ngo baze bamufashe amaze ashire ku murongo igihugu, dore ko ariko arakora ibintu bihambaye cyane kandi biboneka ko ari ibintu byiza cyane bishobora kuzageza igihugu cy'u Burundi ku iterambere riramye. Ni ngaha duce dusozerera amakuru twari twabateguriye. Wipfuza kuzajya bamuha mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico busabwa nta kindi, niba utarabyonda kuri sabone byondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.